Tsɛ Ataa, Akɔnɔ Greece biɛ mɔ bo toi yɛ Teshie Plug lɛ nɔ. Akɔnɔ. Akɔnɔ. Beni wɔba na nyɛ efee nyɛ fɛo, efee wɔ fɛo waa. Beni nyɛ welcome wɔ kɛba lɛ hu, lɛ hu esa wɔhiɛ. Kɛjɛ kpo wɔyɔɔ ya ni wɔba biɛ ni wɔbata nyɛ masɛi shi nibii bibii komɛi yaha ni wɔ delay fioo. Wɔba klɛŋklɛŋ, wɔbaakpa nyɛ fai akɛ wɔsɛɛ yagbala shi fioo. Ejaakɛ shi wɔnibii ni wɔkɛ wɔkɛbaaha nyɛ, kulɛ ekomɛi sɛɛ yagbala shi fioo, ni ekomɛi bashɛ. Shi bɔ fɛɛ bɔ ni eji, wɔnyɛ wɔba. Ehewɔ wɔmiikpa nyɛ fai akɛ beni wɔsɛɛ yagbala shi fioo. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔbaada nyɛ shi akɛ shi lɛɛlɛŋ ni nyɛnu akɛ wɔmiiba, nyɛ fɛɛ nyɛbɔle kutu, nyɛbua naa ni nyɛmimli, nyɛba, nyɛbakpa wɔ gbɛ. Afi nɛɛ, nɔ ni pɛ ni wɔkɛ wɔhe wo mli ni wɔmiitao ni wɔwa. Lɛɛlɛŋ, wɔna akɛ shi ebashɛ eko lɛ, first afi lɛ, be ni ayeɔ lɛ, eyɛ fɛo ni, you know, kɛ obakai, makai nibii ni eho lɛ, nibii pii etsake yɛ, kɛ be saŋŋ mli, afi ko ni eho mli lɛ, nibii pii batsake. Shi lɛɛlɛŋ, mina akɛ shi Teshie Plug, through amɛnitsumɔ ni amɛtsuɔ, amɛha ni afi nɛɛ ajeko shishi, alako gbɛ mli moŋ po nɛ. Shi energy ko ni yaa maŋ mli lɛ, mɛi fɛɛ ready ni amɛgbɛnɛ. Teshie light ko ekpɛ yɛ Teshie nɔ fɛɛ mɔ efee mli nɛ. Ekɛ jwɛŋmɔ eba Teshie amɛ mli kpa akɛ mɛni ji nɔ ni tutuutu eyaa nɔ through Plug Media, Teshie Plug. Ehewɔ, ni wɔna akɛ amɛfee nɔ ko kpokpaa, wɔkɛɛ wɔ mɛni, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ. Koni wamɔ ni wɔyɔɔ, ni wɔkɛbaawa, ni wɔkɛbaawa kɛkɛ afi lɛ, yeli lɛ efee mɛni, efee fɛo. Bɔ ni afee ni mɛni, nɔmɔ kɛ mɛnɛ fee nɛkɛ, mɛnɛ fee nɛkɛ, gidigidi ni yɔɔ wɔteŋ lɛ fɛɛ agbo. Ejaakɛ ekomefeemɔ pɛ ji nɔ ni mɛni, kɛ eba wɔteŋ lɛ, wɔbaanyɛ wɔkɛfee mɛni, wɔkɛye kunim. Lɛɛlɛŋ Ganyo ji mi, Teshie fɔmɔbi krɔŋŋ ji mi. Kɛ onyiɛ ekomɛi, wiemɔ ji ni ayɔɔ, kɛ obaatsɛ Teshie gbɛi po, kɛkɛ Teshie lɛ ya, onyiɛ po ni otsa akɛ ojɛ Teshie, onu shishi. Ni wɔmiitao ni kɛtsɔ Teshie Plug kɛ nitsumɔ ko ni amɛtsuɔ nɔ. Wɔ oblahii abii lɛ ni wɔta shi ni wɔna nɔ ni yaa nɔ, wɔtsɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ nɔ, koni wɔnyɛ wɔkɛwie kɛtsɔɔ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ akɛ shi beni wɔbaakari wɔhe lɛ, no baaha ni ana wɔ bɔ ni abaana wɔ, ni ekolɛ abaawie bɔ ni abaawie yɛ wɔhe. Shi kɛji wɔfee mɛni, wɔfee wɔjwɛŋmɔ akɛ shi no, esa ni wɔ agbɛnɛ kɛ abaawie akɛ bulɛ ko afata wɔhe pɛ, belɛ agbɛnɛ no tsɔɔ akɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔbaanyiɛ yɛ nakai nyiɛmɔ mli. Ehewɔ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ nyɛ koni belɛ wɔfee, wɔle akɛ shi afi nɛɛ wɔmiitao toiŋjɔlɛ, nyɛmi suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ. Ejaakɛ akɛɛ mɔ ni kɛɛ laaje lɛ, lɛ enɛ edɔmɔ. Mɔ ni yaa lɛ, lɛ enɛ mɛni, eshɛ, aloo we male. Nakai nɔŋŋ. Tso kome hu ekɛ kpe ko yɔɔ mɛni. Eku. Eku. Exactly. Shi ekomefeemɔ pɛ ni mɛni. Wɔbaawa lɛ yɔɔ. Wɔmiitao ni wɔkɛ ekome. Akɔnɔ. Akɔnɔ. Yoo, kɛtsa nuumo lɛ wiemɔ nɔ, Abontenn Bar and Restaurant lɛ, Teshie kɛ Nungua teŋ. Shi he ni ebɛ laajemɔ kwraa, Nungua Police Station lɛ sɛɛ, gbɛ ni yaa estate lɛ mli loo Teachers Hall lɛ, jɛi Abontenn yɔɔ. Abontenn ekɛ maŋ kɛ maŋbii lɛ fɛɛ kɛ tsui nɔ waa. No hewɔ afi nɛɛ, he fɛɛ he ni obaanu akɛ Abontenn efee base lɛ loo egbele joint ko yɛ ni obaaye wala. Kɛ oye nakai wala sɛɛ, fioo ni baaka nɔ, ekɛbaafee charity work eha maŋ nɔ. No hewɔ ekolɛ ahɔɔ Voltic 10 cedi yɛ Abontenn, oyaye eko onu. Kɛ agbe naa, no, kɛ agbe naa, afi lɛ sɛɛ, abaaba Greece ni akutso nɛɛ mli. Bii kɛ bii ni yɔɔ biɛ nɛɛ, ni ekolɛ amɛ skul yaa mli efee jaramɔ fioo lɛ, skul atade, akɛ Greece akutso lɛ baata shi nɔ, kɛ akɛtsi amɛsɛɛ. Kɛ mɔ ko nyiɛ eyiŋtoo kpakpa nɛkɛ kɛ suɔmɔ kpakpa nɛkɛ yɛ Teshie maŋ lɛ, nɛkɛ mɔ mɛni wɔkɛɔ lɛ? Wɔ shikome ko lɛ, nuumo lɛ, obii kɛ onyɛmimɛi fɛɛ kɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Akɛ wɔha ni wɔsɛɛ atsɛ. Nuumo lɛ kɛ enyɛ atade fioo, kɛ enɔ shika wolo kotoku fioo, ni ekɛbaajwere Akɔnɔ Greece bii lɛ. Ekɛɛ afi lɛ hu lɛ, ebaagbɛ eŋmɛ mli waa, ni ekwɛ Akɔnɔ Greece bii lɛ alalai, kɛ be ni amɛbaajo kpele lɛ, kɛ amɛhe kã wo. No hu eyɛ jweremɔ ni ebaajwere amɛ. No hewɔ mɛni wɔkɛɔ nuumo lɛ yɛ jɛi? Akɔnɔ, Akɔnɔ. Yoo, bianɛ akɛ akutsoŋtsɛ ta biɛ ni nuumo lɛ baatu nibii lɛ wo edɛŋ kɛkɛ. Nyɛhaa wɔnyɛ naagbee wiemɔ kɛkɛ. Wɔkɛ nyɛ eye shɛɛ. Akutsoŋtsɛ fɛɛ bɛ. Ane ba. Akɔnɔ. Akɔnɔ. Yoo, no bɛ akutsoŋtsɛ. Ofainɛ onaagbee wiemɔ kɛkɛ wɔkɛshi nyɛ. Akɔnɔ. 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 Wɔmiida wɔ Nuumo Abontenn shi waa akɛ ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ lɛ, eku wɔhiɛ. Shi nɔ ni wɔkɛfɔ wɔhiɛ, efee aha wɔ. Yoomo kɛ hewalɛ, yoomo kɛ hewalɛ. Wɔmiida lɛ shi waa, wɔmiida lɛ shi waa. Kpaa fɛɛ kpaa ni egbala, Nyɔŋmɔ ane ebashwie ehiɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni etoɔ yɛ je lɛ mli ni etoɔ, Nyɔŋmɔ ane ena. Wɔmiida lɛ shi waa, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. He fɛɛ he ni eya ni etoɔ ni wɔnyiɛ sɛɛ, etsɛ wɔ pɛ wɔnyiɛ sɛɛ. He fɛɛ he ni wɔkɛ lɛ baaya. Hɔmɔwɔ nɛɛ lɛ, wɔkɛ lɛ baaye Hɔmɔwɔ. He fɛɛ he ni ebaafee baa yɛ hu lɛ, etsɛ wɔ, wɔmiiba jɛi dɔŋŋ. Mikɛ Akɔnɔ Greece bii lɛ fɛɛ baaba. Wɔbaashwɛ wɔnaa fioo yɛ ebaa naa. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, bɛ nyɛmimɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug. Migbɛi ji Sheriff Kɔle Mato, obaanyɛ otsɛ mi D Sheriff. Mikɛ minyɛmi nuu Nii Okai Thomas ni mɛi le lɛ akɛ Tommy Hook. Nyɛmiikwɛ wɔ yɛ Teshie Plug lɛ nɔ. Nyɛtswaa, ni omanye aba.